Nyob zoo na, hnub no muaj ib qho xov xwm tshiab. Hnub no peb tuaj ua neem na, tuaj ua neem ces tus hluas nraug tias yuav yuav tus hluas nkauj xwb no ces tus hluas nkauj tam sim no tus hluas nkauj tsis kam yuav tus hluas nraug, tus hluas nraug hnav Hmoob tom no na. Tus hnav Hmoob no tab tom yuav muab tus no txhom yuav no, tus no chim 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 ces quaj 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 no, nws hais tias nws yuav tau tus hluas nraug los yuav nws no, tsis kam yuav tus tom no. Ces sib yuav peb muab coj los txog hauv tsev, hauv tus hluas nraug tsev no ces nws tsis kam yuav. Ces nws quaj ces twb npaj tau niam tais ntsuab nyob no si. Sawv daws nyob pawg lug no. Ho tus no yog tus mus txhaum plaub kom tus ntawd yuav na ntawd na. Mus txhaum plaub ho kom ib tug ntawd yuav, tam no tus hluas nkauj no yuav yuav tus no, tus no nyuam qhuav los nram nroog los los txog ces nws yuav tus no tab sis txhaum plaub tsis kam yuav, muab yuam rau tus tod ces tam no tus hluas nkauj quaj quaj na. Nej cov nyob txhua txhua nroog seb nej yuav pab tau li cas, tam sim no ces kawg muab tus no ntes khi, tej khi ib pliag tav su no su tas rov qab qhib dua. Yog no, tej zaum nej paub yog no, vam hauv. Koj nug nws saib nws au leej twg ntxias na. Quaj heev na tam sim no, quaj heev. Tus no yog, tus no nws niam ho tus no yog tus tub txhaum plaub niam, tus no tuaj ntxias tus nyab. Ntshe txawm li cas los yeej yuav tau tus yus nyiam xwb os mog. Txhob quaj.